Bella, oh. Harap mo na ako. Harap mo na ako. Likod. Ano ba? Sige! First boss! You want to put this in there? Tres ka? Tres ka? Oh! Okay. Ate go, Kuya Yuj. Ay! Go lang, go lang. Man. Mali timing ko, mali timing ko. Ginasa mo ba naman? Go, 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 isa. Hey! Ding, ding, ding! Bye, Bella! Bye! Ano ko, eh? Alakas outside. Sorry po. Sorry po. So outside, eh. Go, Kuya Yuj. Outside. Gitna. Ande. Now he's in. Now lang. Nang bala ko? Sorry. Nang bal ka? Ay, sorry. Bella! It's so... Exactly. Ano mo, walang sound. Yeah, because it's wet. Ay, sweat. Nice one. Ba't ako? Di na ako na... Uy! Ako, sige. Lang ba lang, oh? Chance, chance! Go, chance! Ay! Ay! Good. Go, Kuya Yuj! Nice try. Don't serve. Go, Saiden. Nice one. Bye, Saiden! Bye. So slippery. Siyang pangit na ng sapatos natin. Nilalaro eh. Doon ka. O sige. Ano? O sige.
sadya. Uy, puki. Bakla. Nice target. Baliktad. Let's go. Let's go. Papagalitan ko pa niya pag-uwi. Wala nang lusot na lang. Go, Bella! Alam mo, ka maniniwala kay Pat. Ay, sorry. Hindi na mo bigay, hindi na. Nice one. Inside. Outside. Go. Bella muna. Bakla kayo. Quick, kay Bella. Aluin mo! Go. Over. Hey! Go lang. Kabig mo kay ate ka. Pihitin mo. O, sige. Kung kaya mo. O, sige. Kung hindi, di wag. Nice one. Go, Dirky. Makaalisin ng 4! Kuya, pasok ka na. Kaya natanggal. Kaya pumasok. Kaya? Ay, gogo. Okay guys, focus lang to. Go lang. Bawi sa set. Okay, game. Likod ako. Aray ko. Bella! Hey! Hotdog! Opo. Yes. Bella. Oo. Inside! Next one, M&M's. M&M. Okay. Sige. Kaya nga eh. You want soft drinks? Nice serve! Okay, nice try. So konyo! So konyo! Oh, shit! Kunin mo na. Kiyat, takbo. Dapat umurong ka pa. Sabi kasi ni Dirk, drop ball ako. Drop ball ka. Nice one. Check. Go. Bye, Bella. Bye, Bella. Sawadi ka. Wait lang. Isa pang ganon. Na para kang sa UAP din. Ija-jump serve niya yan.
Lo. Nananakot ng bata. Ah! Ikaw na! Ay, gabi, sorry. Go Saiden. Yay! Nice team. Sinigawan. Nakakatakot. Rar! Ang sakit. Hey! Apat. Bella Chanko, jersey, number 2. Rar! Outside! Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ayun nga. Sorry po. Na parang pang hindi naglaro kahapon. So hindi talaga ako pumasok kahapon. Sorry po akin. Bawi ako receive. Gitna yan. Check ball. Bawi ako receive. Hey. Yes. Ang galing. Ang galing. Ang giling. Kyle. Gago ba? Bakla! Kaya dun ka! Nandito na ako, long ball ka, di ba? Akala ko dun ako! Ako nalalabas. Hindi kasi nandun na ako kanina. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Diyos ko talaga, pag kinuha mo yung Bella. Long ball ako. Ayan, okay na. Nice serve. Ay, pass me. Inside! Inside! Akin, sorry. Bawal yun, bawal. Sorry akin, kuya. Okay na, happy na. Yeah! Bye, Saiden! Bye, Saiden! Farewell! Palisin agad. Bye! Di pa ka dyan ah. Okay. Bella! Natakot. Pero hindi ako si Saiden, ha? Go, Kuya Yudes! Eh! Nice try. Sorry po. Kaya ba yun? Sino ba? Kala ko ibang net. Nice game. Hindi, kahit ko na yung net. Nice Kala ko game. si Maki yung net. Kahit ko na yung net. Gaganon ka lang. Tayo ulit. Sorry, Kuya Yudes. Hindi. You want to put it on you?